Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ya. Nah, di video kali ini kita akan membahas nih tentang obat batuk yang sangat manjur. Nah, sebenarnya batuk kan ada dua macam, yaitu batuk berdarah juga batuk kering. Nah, di sini kita akan membahas tentang obat batuk berdarah yang tentunya sangat manjur dan mudah didapatkan di apotek terdekat. Nah, sebelumnya kita akan membahas dulu nih tentang batuk. Batuk itu adalah mekanisme refleks tubuh untuk mengeluarkan partikel asing yang terdapat pada saluran pernafasan. Nah, batuk dapat disebut berdahak jika disertai dengan keluarnya lendir atau dahak dari tenggorokan. Nah, batuk berdahak disebut juga batuk produktif ya. Sedangkan untuk batuk kering itu batuknya tidak disertai keluarnya dahak atau lendir dari tenggorokan. Nah, lendir atau dahak merupakan cairan berserat sebagai hasil sekresi akibat terjadinya inflamasi atau peradangan di saluran pernafasan. Nah, peradangan tersebut biasanya disebabkan oleh infeksi kuman penyakit seperti bakteri dan juga virus. Nah, infeksi yang menyebabkan timbulnya rangsangan terhadap membran mukosa atau lendir untuk memproduksi lendir secara berlebihan. Peristiwa ini disebut juga dengan ekspektorasi. Lendir yang diproduksi secara berlebihan oleh saluran pernafasan dapat menggumpal menjadi lendir yang kental, sehingga menyumbat saluran pernafasan dan memicu terjadinya batuk. Nah, akibat dahak yang menumpuk di saluran pernafasan, mungkin kamu juga dapat merasakan sesak di dada dan tenggorokan selama mengalami batuk berdahak. Nah, di sini akan kita bahas nih tentang obat yang sangat manjur ya untuk mengobati kasus batuk berdahak. Tetapi perlu diingat, obat ini kandungannya hanya untuk mengobati batuk berdahak saja, tidak bisa batuk yang tanpa dahak ataupun bahkan disertai flu ya, seperti pusing, demam, dan juga pilek. Nah, obat yang akan kita bahas yaitu adalah Epexol sirup. Nah, obat Epexol sirup ini bisa nih dikonsumsi oleh anak-anak serta orang dewasa. Nah, apabila anak-anak bisa dikonsumsi juga loh di umur di bawah 2 tahun. Bahkan dikonsumsi dewasa juga di atas 12 tahun itu juga bisa, jadi fleksibel banget ya. Nah, Epexol sirup ini mengandung ambroxol hidroklorid. Nah, setiap 5 ml mengandung ambroxol hidroklorid sebesar 15 mg. Nah, Epexol ini diindikasi atau ditujukan sebenarnya untuk apa sih? Ambroxol diindikasikan sebagai sekrelolitik pada gangguan saluran pernafasan akut dan kronis, khususnya pada eksaserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik. Jadi di saluran pernafasan ya khususnya. Nah, untuk farmakologi nih atau cara kerjanya ya, ambroxol HCl melebalkan saluran nafas mulai dari alveoli sampai trakea dengan mekanisme kerja sebagai berikut. Nah, yang pertama, memulihkan produksi mukus seperti pada keadaan normal. Nah, ambroxol HCl mengatur sekresi mukus pada bronkus dan menormalkan kembali sifat fisik mukus. Jadi tidak menggumpal atau bahkan mengental ya. Nah, sekresi mukus dirangsang sehingga kekentalan dahak menjadi lebih berkurang dan lebih encer. Yang kedua, meningkatkan aktivitas dan fungsi transport silia. Nah, ambroxol HCl memulihkan mekanisme pembersihan daerah trakea bronkus dengan merangsang sel epitel bersilia. Gerakan silia meningkat, sehingga morfologi terlihat peningkatan jumlah mikrofili dari sel epitel bersilia dan peningkatan aktivitas sel bersilia. Nah, kemudian yang ketiga adalah merangsang produksi surfaktan atau fosfolipid aktif permukaan di paru-paru. Oleh karena itu, efek anti lekat dari surfaktan
maka pelekatan antara partikel lendir dengan dinding bronkus akan menjadi berkurang. Nah, demikian juga antara partikel-partikel mukus yang dapat menyebabkan terjadinya gumpalan-gumpalan lendir yang akan mengganggu saluran pernafasan. Nah, ambroxolacea diabsorpsi atau diserap dengan baik di saluran pencernaan nih. Waktu paruh antara 9 sampai 10 jam. Nah, pada pemberian berulang dalam dosis terapi tidak menunjukkan terjadinya penimbunan. Ambroxolacea di metabolisme menjadi beberapa metabolit inaktif dan terutama dieliminasi sebagai konjugat glukuronat yang larut dalam air. Nah, ambroxolacea memiliki toleransi yang baik sehingga memungkinkan untuk digunakan dalam jangka panjang. Jadi bisa dikonsumsi dalam jangka yang cukup panjang. Nah, untuk efek sampingnya nih, kita kan tidak bisa ya membagus-baguskan produk, pasti ada juga efek sampingnya. Sebagus-bagusnya produk dan semahal-mahalnya suatu produk obat, pasti terdapat juga efek samping dari obat tersebut. Nah, efek sampingnya yaitu reaksi intoleran setelah pemberian ambroxol pernah dilaporkan, tetapi jarang terjadi. Kemudian, efek samping yang ringan pada saluran cerna pernah dilaporkan pada beberapa pasien saja. Nah, reaksi alergi dapat terjadi dalam keadaan yang jarang, dan beberapa pasien yang terkena alergi juga menunjukkan reaksi alergi terhadap obat-obatan lain. Nah, reaksi yang ditemukan seperti pada kulit nih, yaitu pembengkakan wajah, dispnea, dan juga demam. Kemudian tidak diketahui efeknya terhadap kemampuan mengendarai atau menjalankan mesin, seperti efek sampingnya bisa menyebabkan ngantuk, itu masih belum diketahui ya. Nah, kemudian gangguan sistem imun, tetapi jarang terjadi reaksi hipersensitif. Untuk yang reaksi anafilaksi meliputi seperti pruritus dan angiodema itu belum diketahui ya. Nah, untuk gangguan kulit dan jaringan subkutan yang jarang diketahui itu ruam dan urtikaria. Nah, kalau sedangkan efek samping penyakit kulit yang berat itu masih belum ditemukan atau belum diketahui. Nah, untuk dosis aturan pakainya nih, tadi kan sudah disebutkan ya bahwa bisa dikonsumsi usia di bawah 2 tahun juga, bahkan di atas 12 tahun. Nah, dalam takaran 1 sendok takar sebesar 5 ml sirup itu mengandung ambroxol hidroklorid sebesar 15 mg. Nah, untuk usia di bawah 2 tahun itu dosis atau aturan minumnya yaitu 2,5 ml atau setengah sendok takar dan diminumnya 2 kali sehari. Nah, untuk umur 2-6 tahun itu juga sama. Dosisnya 2,5 ml atau setengah sendok takar 5 ml, tetapi diminumnya 3 kali sehari. Sedangkan untuk umur 6-12 tahun itu minumnya 1 sendok takar ya, bisa dikonsumsi 2-3 kali sehari. Nah, untuk yang di atas 12 tahun itu dosis aturan minumnya bisa 1,5 sendok takar atau sekitar 7,5 ml sampai 10 ml atau 2 sendok takar, bisa dikonsumsi 2-3 kali sehari. Nah, tetapi disarankan ya diminumnya itu sesudah makan. Agar apa? Agar lambung tidak teriritasi. Dan jangan lupa sebelum minum obat ini atau obat Epesol sirup ini dianjurkannya atau diwajibkan untuk mengocok terlebih dahulu ya kemasan atau botol obatnya, supaya zat aktif yang terkandung di dalamnya itu bisa tercampur secara merata, jadi tidak ada endapan-endapan. Nah, untuk aturan minum atau dosisnya kan sudah ditentukan, jadi jangan mengurangi ataupun melebihkan dosisnya ya. Ditakutkannya apabila mengurangi maka tidak akan berefek dengan baik, dan apabila melebihkan dosis obatnya ditakutkannya akan terjadi overdosis nih, karena belum pernah dilaporkan. Seandainya terjadi, berikan terapi simptomatik. Nah, oleh karena itu apabila terjadi overdosis pasti akan menimbulkan efek yang tidak baik ya.
Nah, bisa menyebabkan mungkin apabila tidak ditangani secara baik akan terjadi kematian. Nah, adanya peringatan dan perhatian di obat itu sangatlah penting. Ambroxol hanya dapat digunakan selama kehamilan, terutama trimester awal, dan menyusui jika benar-benar diperlukan. Nah, pemakaian selama kehamilan dan menyusui masih memerlukan penelitian lebih lanjut nih untuk mengkonsumsi Epexol sirup ini. Ambroxol tidak boleh digunakan dalam jangka waktu yang lama tanpa konsultasi dengan dokter terlebih dahulu. Nah, dalam beberapa kasus, insufiensi ginjal, akumulasi dari metabolit ambroxol terbentuk dari hati. Nah, jika terjadi gejala atau tanda-tanda ruam kulit yang progresif seperti melepuh atau lesi mukosa, pengobatan dengan ambroxol harus segera dihentikan dan segera hubungi dengan dokter. Nah, untuk interaksi obatnya, pemberian bersamaan dengan antibiotik seperti amoxicillin, cefuroxim, erythromycin, doxycycline menyebabkan peningkatan penerimaan antibiotik ke dalam jaringan paru-paru. Jadi apabila dikombinasi dengan antibiotik, maka perlu diwaspadai juga nih, apakah akan menyebabkan suatu peningkatan atau penurunan tentang jaringan yang lainnya atau tentang interaksi obat yang lainnya. Jadi sebaiknya dihindari ya untuk penggunaan bersama obat lain seperti antibiotik amoxicillin, cefuroxim, erythromycin, dan juga doxycycline. Nah, ini tadi tentang informasi-informasi yang dapat disampaikan tentang Epexol sirup ya, yang berisi ambroxol HCl untuk dikhususkan pengobatan batuk berdahak. Nah, terima kasih sudah menyimak videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.